nó bật xếp xí hai đứa cả sáu cái hàng belai kaya tha tini muiya phai mani belai kha sar agi oro nok se nok gailing hi ko nok thai ka cham oro tong te se yang go pukri ke ba phiok jak bule agi forest ni hoite oro phai tong phai forest ra chang wa chana what is the one not chido tini saiman lai dia what is this guys tini muiya phai mani what thei muiya iko kong sama ka what thei muiya hey yang go what thei muiya na phedi iko le nrok nai tong di tini ni jorawo tai bu tong go yang kebang ma torawo guys tini cake special do muiya nai tong go yang go muiya what thei mang se phai bai di yang go phai bai di jotana wow muiya अरे बाप रे इतना ताकत बेम्बो शॉट इधर एक और एक है yang gote कैसा मानुखा मा लें खाती नहीं ना iko oro kaisa muiya manjau ka norok nugi mangkana muiya wathai so guys tini muiya phai mani lang suka iko wa wathai berang borong si tini ni ani blok ke borong muiya phai mani lengka markeno hadu mura kucu himani hai tabuk borongo si borongo o jaga krika sengke tabuk oine jaga mathang bai sinai o jaga muiya krika bai thangka norok nugi makhana wa bereng siaro ke market lengka tini muiya phai mani hasar bormura hathai kotor amchai yo ani dolok yang go tongo ang thangi tongo yang go krika muiya jeng tabuk takai sajaga thanglai angke norok nai tongdi leng langkha thamphai rok wat bai ka oi phai tong inde tha thamphai rok wat bai suka markeno homa lengka markeno tini muiya phai mani tam nuk jao ka ham terong na cha tama himai mang asam agartala road to sopai ka yang borong teh himai mang yang gorama
Asam kotor apa pajak? Muiya phai na phai mani himing mang yang go men lo to se pai de phai chiwa amole muiya phai lai ne li ya tong thau jak rồi ne sing chu borong se tuk khata bai di ngia ke beja tongo hả yang phadi yang tei yang go kere yang tei no nai thas thangka man ke mangka maya ke maya I ko kaisa muya wat te phai phai ga de ang thang man lia hengke tong thing ta thang phai di pha ko sa I ko ko to ma si yang phải cái ko yang tei no thas thangka hi ko nuka tay kere akai seno discovery channel ro berai na hai sing lai chu birgrid sa birgrid dan tam jan o tei sa bu tok da thangi man no tai to rama kere nó có thằng tông tàu bốc chân oma tì sát thanh đá có tông cá mày người ta quỳ bay chứ à bà ghế tàu bốc mùi ăn này đi á him tê tì man khang cái phai này mày ăn cái phai đi á thằng xin này thì như bà ghế sức nó nrok nrok nói trong đấy cái nó cơ bằng mà salon nó ang block hay gì á thì muiya phai na phai pro sare thì muiya phai na phai tới khai này belai kelen ka bagai bisa diborong ka tabo kong ka tayam ek talajak ek talai dong ka tayam mai mu jagak ya kung ni sing phai mani abage tabo no ka thang tong ko tin cho na an tin cho cái này không phải yang có thế có cái nrok này tụi sang thang cái tùng tabo có đó mà cái hát sắm ở cái câu chuyện này em có số cái nrok nó phục này cái sang tabo thang cái tùng có tao lọc tin bagi asuk nong siteng tin on suk nong siteng video tin blog joto nó hambai joto nai tong nai rok nó balai kelen ka di bor boka ka di bor ka wei selai ka duita tanna nai ka abage cheng no thang tong ko phung simi thai mani belai ke mai ro khu khani bage abage mai chu rok tum jak ya tam bak ling de cheng asuk sai ne ya om se hata lo phaya na ne gana wa ne phai mani
Phano jeng beraite hajalo sophaika tau phano ani dolo phayako engke norok tini ni ani video rok nubai kina tini ni rok engke norok jotono support khaidi video no like share khaidi saja khangke ba tai comment khaidi tai saja yang ke to khaya phano sugo tamba ke hingke nai sini tabo nai phano tangkhaine saja yang ke pia ba saja khangke kisa support khaidi tai like share lo khaidi ani channel to norok jotono saimakna notice boy tripura habage hingke tabo khlengka markeno pisa res khairanai ani dolok phayako okrogo borok no naising tetei pisa les khainai hingke tini bage asakno next time taisa norok bai mangai firane next vlog go abage norok naising tongdi next vlog naina bage ani jotono no hambai.